Kwa ihinda riri mbura nene irathii nambere na guthandana guku Nairobi. Ino niyo mbica iria mundu o wothe uraingira tauni ya Nairobi aracemania nayo. Mwaraho wa maai no uthiete nambere na kugumira barabara itiganite cia guku mucii wa Nairobi na guthararia mihango ya ukui. Maya mothe macungiririo ni guthuka kwa mitaro ya gute maai ma giko iria kwa ihinda riri ithingite tondu mitaro mingi ni yagarurirwo na gutuika ciara cia gute giko. Ningi guthinga kwa mitaro ino no gutigite aikari a icagi itiganite makurirwo maitho ni mirimu iria yumanaga na maai ma giko. Tariu okorwo ni riria mutaro ucio waihura ni gukoragwo kwina kipindo ni kurehaga maundu ta ma kipindo ni turakorwo tugitigira maundu ma mithemba teyo. Philip uria ni muhuri biashara mwena wa mlango kubwa ni acakaite kumana na guthinga kwa mitaro ino ya maai ma giko na kwenjeka gwa barabara akiuga ni ugwati kuri ahuthiri a barabara. Saa zile mvua inanyesha, takataka yote inarudi kwa barabara. So hata mahali penye watu kupitia ni shida. Mtu akishughulikia kwa barabara ni gari, ni pikipiki, hata wewe mwenye anapitia kwa barabara anaweza gongwa na gari. Hata na mtu wa pikipiki asipochunga pikipiki inaweza pita na yeye. Hizi barabara zimejengwa in a way that hazimwagi maji kwa barabara, kwa drainages zake. Wajaribu kuzirekebisha ziwe zinamwaga maji kwa drainage. Mama Susan ni mwendia wa irio guku mlango kubwa na tauria aratariria ari na guoya munene akiuga kwaraha kwa maai maya ma giko kwaya gucungiriria gututhuka kwa mirimu iria yumanaga na maai ma giko. Bado marwarite ona kuwa maria-ini maya mundu akaumia kagena majeraha. Ona riria mbura yaura maai mothe maroka nginya biacara-ini citu, andu makaremwo ni kuingira ni guka nginya mawira-ini. Ritana ria aikari aya ni kuri thirikari ya kaunti ya Nairobi guthondeka mitaro ya kunithia maai ma giko niguo kurigiriria kwenjeka gwa barabara makiria. Mbura ikoretwo kiura icigo nyingi cia guku bururi-ini ni ikoretwo igithararia mihango ya ukui guku mucii-ini wa Nairobi oro undu umwe na gukorwo ari ugwati hari ugima mwega wa mwiri. Ngirifuatira Kameme TV ndi guku mucii-ini wa Nairobi, njitagwo Wanjiku wa Waweru.